Tere, head pealelõunat ja suur tänu, et olete meie töötuppa number 3 tulnud pakkujate paneel. Aasta tagasi EISIS tegime oma sisekoolituse ja tegime samamoodi pakkujate paneeli ja me oleme selle kohta väga palju positiivset tagasisidet saanud, et nii mõnelgi vastutaval isikul läksid silmad lahti ja mõistsid pakkujate poolt nagu poole paremini kui ennem. Ja sealt tekiski mõte, et jagame seda siis suuremalt. Kõigepealt suur aitäh, et te kõik olite osalema tulemas. Looga on meil juba round 2. Ragnari saime pardale eile lõunal. Tema on meie üllatusmees, nagu oli ka sisenemisest näha. Ja Marge on siis tankist. Aga võib-olla ma annangi teile kõigile niisuguse kiire tutvustusringi ja milline kokkupuude teil siis hangetega on. Et alustame siis äkki Margest. Otta. Mina Marge Kari ja toimetan täna siis loovagentuuri tanktegevjuhina. Hangetega puutume me kokku päris palju siis valdavalt reklaamiturundushangetega, aga ühtlasi turundajate liidus ma vean ka ühte juhtgruppi, kes on siis kokku panemaski turundusvaldkonna hangete sellist juhendit hankijal. See peaks nüüd kajastama siis kõiki neid huvitavaid turundusvaldkondi nagu reklaam, disain, suhtekorraldus, meedia ja üritusturundus. Et me püüame sellega jõuda nii, et see jõuaks hankijatele avalikuseni vast siin järgmise aasta esimeses kvartalis. Aga töö on olnud üsna siuke kaelamurdev ka natuke, sest et me peame nagu pigem seal vaatama ju, et siis teie kui hankijad saaksite aru on ja mitte, et see meile kuidagi nagu oleks meelepärane, vaid et te mõistaksite, mida te siis seal hangite. Nii et mul nüüd ikkagi natuke on seda kokkupuudet rohkem, aga kodus ma kõige rohkem võib-olla olen sellises reklaamiteenuse osas ise. Tere, mina olen siis Ragnar Kangro ja olen Verston Eesti OÜ juhatusliige ja müügijuht ja mina puutun hangete ja teljetega päris palju kokku, et meil aastas läheb sadu pakkumisi erinevatel teemadel välja ja erinevatel teljetele. Kokkupuud on pidev ja laialdane, et meil teedehitussektoris, ma arvan, et Verston on ühel üks suurim pagas selles mõttes olemas. Kindlasti meie näeme, et tel ja suunas peab tööd tegema ja väga tänuväärne on ka see, kui telja huvi tunneb selle vastu, et mis töövõtjad arvavad, et selles mõttes, et ehitus või ükskõik missugune leping on ikkagi koostöö ja koostöö parendamine ei saa kunagi lõppeda, et seda tuleb alatasa teha ja ei saa olla üks ühes nurgas ja teine teises nurgas ja siis loodetakse, et keset tuba tuleb ideaalne väljund sellest, et kõik peaksid olema ühes nurgas vaatama seda suunda sinna, et mis oleks parim kõigile, nii teljale, viiskonnale kui siis töövõtjale, vahet pole kas siis ehitaja või reklaamindus või... Ja mina olen Loorifk PD Consultingust. Meie tegeleme peamiselt suurema mahuliste koolitus- ja arendusprojektidega ja nende teemaliste hangetega. Hangetega kokkupuude, ma ei tea, 15 aastat umbes. Meie igapäevane viis tööd hankida endale on läbi hangete. Ja ma arvan, et meil aastas on kuskil, sadu ei ole, aga 10-15 hanget on kindlasti aastas, milles me osaleme. Ja osaleme hästi aktiivselt just koolitusturu hangetes. Ja hästi nõus eelnevalt kõlenetega, et hankeformaat on üsna keeruline formaat selleks, et mõista üksteise ootusi. Siis sa pead reageerima mingile kirjalikule dokumentile, sa saad küsida küsimusi, olles ettevaatlik, mida sa täpselt küsid, saad vastuseks võib-olla natuke midagi ümmargust ja selle pealt pead tegema mingid järeldusi ja oma kontseptsiooni või lahenduse välja pakkuma. See on üsna keeruline formaat tegelikult üksteise mõistmiseks ja see formaat, mis siin nagu koos arutada, et kuidas need hanked siis paremini teha, on ma arvan nagu hästi tänuväärne mõlemal osapoole jaoks. Ma lähekski siit edasi, et kas see hetke majandusolukord on pigem soodustab hangetel osalemist või pigem tekitab küsimusi, et kas peab nagu rohkem pingutama praegu või
Ma võin otsa lahti teha võib-olla. Ja. Mida meie oleme märganud on see, et hangete, kuna meie valdkond on võibolla selline valdkond, kus sul ei pea olema 10 aastat tausta teed ehituses, et üldse hankes osaleda, vaid võivad tulla ka sellised üksiküritajad, koolituste pakkujad, siis me oleme kindlasti näinud konkurentsi tihenemist, et võime hangetel põrkuda ettevõtete orientsioonidega, keda varem pole kunagi sellisel hankel kohanud, et vaad nemad ka teevad sellist teenust, et päris nagu, jah, märkimisväärselt on võibolla konkurents suurenenud, kui tavaliselt on võibolla 2-3 pakkujad, siis oleme näinud siin 4-5 ja rohkem pakkujad mõnedel hangetel. Ja hinnasurvet võibolla oleme täheldanud ka läbi selle viimaste aegade trendid võibolla. Meil on samamoodi, et on mingid sektorid, kus ongi mahud väiksemad, lepingud on ka summalised väiksemad, et siis seal tõesti on pakkujaid üle 10 juba, et seal on see surve päris suur, et aga noh, suuremates asjades jälle on ka see, ei ole nii suur konkurents, siis seal on hinnad võibolla nagu mõistlikumad, aga ma usun, et see annab teljatele võimaluse seda, et planeerida hetkel rohkem tegevusi, sest hinnad on madalad ja nendega on võimalik näiteks kohalikul omavalitsusel või siis mingites kindlates segmentides transpordiametil või erasektoril need tööd ära teha odavamalt, kui neil näiteks aasta või kahe pärast on. See madal siis on liikumus ikkagist paremuse suunas. Jah, ma võin omalt poolt ka kinnitada, et olukord on muutunud siin viimase paari aasta jooksul üsna, et mingis mõttes nagu võibolla hankija vaates jälle, et ju tore, et on nüüd valikud ja konkurents on just kui tihedam ja võibolla tulevad ka just seal turundus, reklaami, disainihangetele nüüd sellised suuremad tegijad, kes võibolla väga siin ei olnud mingitel perioodidel. Aga teine pool võibolla, mis nagu murelikuks teeb, et siis just ootaks vastu ka seda läbimõeldumat hanget, et kui need tegijad tulevad panustama, et siis nad tegelikult tahavad rohkem aru saada, otsivad seda pikka koostööd ja perspektiivi, et nad on ka valivad, et siis on see ootus ka tegelikult päris kõrge, et väga piinlik on, kui sa siis sealt loed, et tegelikult päris täpselt aru ei saa, mida see hankija must tahab. Aga kuna lihtsalt majanduslik olukord ka võibolla sunnib nagu rohkem vaatama nendesse asjadesse sisse, siis on hästi palju kaalumist nagu meeskondadel, et palju panustatakse, on ju kui tõsiselt võetakse või minnakse nagu natuke võibolla ka siukselt poolpuusalt nagu pakkuma ja siis kui koostöö on käes, et siis püütakse see tööle panna. Et tegelikult need teine pool on ka ikkagi oluline, et on tore, et tuleb, aga püüaks nagu sisulise poole peal ka ikkagi saada head sisendit. Üks väike kommentaar sinna juurde, et kuidas hankijana suhtuda sellesse, et on palju konkurentsi ja palju pakkajaid, et see tegelikult minu hinnangul suurendabki teie vastustus ka selles osas, et pool turgu teeb teie jaoks tööd pakkumise faasis, et mis sellest siis päriselt nagu välja võtta. Tahtsin ka kommentaari öelda, et ka meie oleme seda märganud, et pakkujaid on rohkem, mis see meie jaoks teeb, et kui on 1-2 pakkumist, lähevad ju asjad kiiremini, kui on 4-5, siis võtab ka rohkem aega, mis tähendab, et aega tuleb ka planeerida rohkem. Aga Marge tõi väga hea seda, et vaatlate sisuliselt läbi, et mis on teie jaoks niuksed need otsustuskohad, et kui te otsustate, et võt sellel hankel me osaleme ja sellel hankel me ei osale. Et kas võib juhtudagi ongi nii, et te näete tehnilises kirjeldusest, et hanki ei ole seda läbi mõelnud, et nad ei ole mõtet isegi sinna hankele nagu pakkumist teha. Et te näete, et seal on juba error fundamentaalis on sees, et see ei tasu küünlaid. Või siis teete küsite hankija käest, püüate parandada olukorda, tühistada? Kuna ma selle teema tõstatasin, et ma siis püüan kohe esimesena vastata, et me ikkagi, noh, nüüd ma räägin nagu reklaami või loovagentuuri kontekstis, et meie praktika on see, et me ikkagi vaatame sisse ja alguses ikka teeme need ringid ära, et küsime täpsustavaid küsimusi. Aga kui me nüüd seal põrkume ja sellele, millele siin looga viitas, et noh, tuleb seda siis vaatada, et kuidas vastati nüüd ja kas pandi nagu hästi juriidilist teksti vastu või mitte sisulist on ja et siis tekib see küsimus, et võibolla me tõesti siit edasi ei saa ja siis me hakkame hindama nagu seda ajapanust, mida meeskond sinna peab panema ja seda rahapanust tegelikult, mis me siis nagu tegelikult teeme tasuta tööd. Et ma ei tea, Birgit võibolla seda küsib juba varsti, aga ma võin juba öelda, et näitena lihtsalt, et
looagentuuri siis üks reklaamiteenuse hange, kus me peame nagu esitama tegelikult mingisugune kampaania näidistöö, mida te hindate, on ju, et siis see võtab aega circa 140 tundi tervel meeskonnal ja olenevalt siis on ju selle ettevõtte nagu mehistatusest, et mis kõrge, mis suuruse palgatasemega inimesed seal töötavad või mis kompetentsidega, et noh, see keskmine ühe hanke pakkumise tegemine läheb meile maksma circa 12-15 000. Ja siis on nagu küsimus, et kas me paneme selle meeskonna kinni, kas me kulutame selle raha ja aja, et kas me näeme seal seda võiduvõimalust ja selle, ja siis on see hanke selgus hästi oluline, et need on need kohad ja noh, et see on selles turundusvaldkonnas ka meedia ja üritusturunduse ja kõigi nende valdkondade puhul sama on ja et ka suhtekorraldus, et kõik me teeme tööd ja seal teevad meeskonnad tööd, et seal ei tee üksik isikud tööd, et ükski looming ei sünni ju sedasi, et üks inimene, jah, mingites kohtades, aga just turunduse mõistes on see, et seal on vähemalt 4 inimest, kes nagu seda pakkumist kokku panevad, kes siis ideestavad, kes kujundavad, on ja kes kirjutavad, et see on meeskonna töö. No meie vaatame seda, et otsust, kui hanged pakkud on nagu kahepoolne, et üks on see, mis ei ole otseselt tellijaga seotud, on turuga seotud ja teine pool on siit, mis on tellijaga seotud. Et kui turu peal on näha, et seal on hästi palju konkurente ja selles segmentis on hinnad madalad, siis tõenäoliselt me otsustame, et siin ei olegi mõtet aega raisata, et seal edukuse määr on hästi madal. Aga teine pool on siis nagu tellija poole pealt, et kui seal on nagu tähtis on see, et tellija visioon ja siis eesmärgid, kui hästi need on sõnastatud, paperile pandud, kui kas on võimalik see projekt üldse selles raamistikus ellu viia, ajaliselt, rahaliselt, nõuetes, et see sellest tuleneb väga palju, et on näiteid kohalikult omavalitsust näitest, et tehakse hange, seal on hankeperiood on lühike ja kohe peale hanget on ka lepingus nõue, et kohe peab tööle hakkama. Et noh, tegelikult see võtab ära töövõtjal võimaluse planeerida. Ja kui seda planeerimisaega ei ole, siis ei ole võimalik ka kvaliteetselt ehitada, sellepärast, et kindlasti jääb selles lühikeses planeerimismomendis midagi kahe silma vahele, mis mõjutab seda lõpptulemust või siis vaheetappe ja siis on tellija pahane, on inimesed pahased, on kellelgi on mugav. Endal on ka halb, sellepärast, et tuleb liha mingisuguse lisakulutusi, kuna need ei ole võimalik õigesti panna ajalisest, et me just vaatame siis seda, et kuidas tellija on ehitanud üles kõik selle terve selle pakki ja öelda projekti, tehniliste tingimuste, lepingu, aegade kõige sellega, et selle järgi me otsustame, et on ka sellised hankeid, kus meil on konkurentsi võime olemas, aga me teame, et kui me sinna läheme tegema, siis me teeme lõhume suhted tellijaga esiteks, sellepärast, et me ei ole suutnud pakkuda seda kvaliteeti ja teiseks me inimestes ei pakku samamoodi kvaliteeti, inimesed on, meie maine kannatab selle nimel, et seal on riske tuleb hinnata, aga me tegelema. Küsiks, et kuhu Verston pakub, et need on siis kvaliteetsed hankijad? Mitte seda, aga lihtsalt seal võib ka olla, et tellijal on mingi valu ja ta peab selle valu paperile panema, et tal see peab olema niimoodi. No, meie peame sellest aru saama ja no, meie otsus, et kas me tahame selle valuga saame tegeleda ja kas see on meile võimalikult madala riskiga. Nii-öelda. Et kui me ei saa, ei ole halba tellijat, on halb koostöö. Ja tõenäoliselt on see, et kui tellija oleks pool aastat varem läbi eriala liitude või turu-uuringuga tegelenud, siis tõenäoliselt oleks ta saanud informatsiooni, mis oleks tema terve selle pakki paremaks teinud. Aga see on ka samamoodi, see on ainult tellijakohustus, on ka töövõtja kohustus tellijaga suhelda. Et see on nagu selline koostöö, et ei ole nagu halba tellijat, on oma vahel halb koostöö, et ei ole saadud need nii-öelda sihid õigeks oma vahel ja eesmärgid õigeks. Kohe küsin ka, et kas teie olete samamoodi summalise väärtuse arvutanud, et palju ühe pakkumise koostamine läheb või ei taha seda numbrit teada? Oleme küll ja ma just esmaspäeval meil oli strateegiaseminari ja me arvutasime seda, et eks ta
ikkagist sinna viie ja kuuekohalise numbri vahele võib jääda suuretel hangetel. Ja ajaline maht? Ajaline maht on, ma usun, et kui on siukene kahekuuline hankeperiood, siis võib olla seal kahe või kolme inimese töötunnid suurel hankel. Kui siukene väiksem hankel, siis on nagu teine, aga hästi suured hankel, mis on nagu Rail Baltica või siis need 2+2 ehitused. Meie vist summad pole kokku löönud, aga me oleme nii-öelda kõhutundavalt võib öelda, et kui on suuremad hanked, siis meil kulub sinna, ütleme, üks kuu full time mitu inimest. Sest me oleme ka võrgustikorganisatsioon, me teeme kõiki hankeid mitmete inimestega koos, ma ei tea, 3-4-5 inimest, kes peavad leidma selle hankeperioodi jooksul ühiseid aegu, et arutada, läbi mõelda, ühist kontseptsiooni arendada. Ja väiksemat hankete puhul võib-olla juba paar-kolm inimest nagu nädalane full time panus, et päris suured nagu panused on mängus pakkumiste tegemisel. Aga mille järgi meie nagu otsustame, kas minna hankele või mitte, on see, et kui hästi me aru saame sellest, mida tellija ootab ja mida ta eesmärgiks on seadnud, mis on see skoop selle programmil ja kas on selle eelarvega teostatav, siis meie valdkonnas on päris palju juhtumeid, kus meil on eelarve ette antud. Eks siis me saame pakkuda kindlas summas kindlat lahendust ja eriti just viimase hangetes on natuke näha, et see eesmärk, mida saavutada püütakse, tahetakse ühe hankega hästi palju probleeme lahendada ja see rahasumma ei vasta nagu sellele eesmärgile tihti peale. Et meie kaalutused on samad, et me ei taha minna hankesse oma mainet rikkuma, et kui me teeme väikse raha eest natukene midagi, see ei vasta pärast hankijootustele, ei vasta pärast, noh, meil on veel lisaks hankijalega see lõppklient on ja kellele meid koolitusprogramme teeme, ettevõtjad, et kui see ei vasta nende ootustele, et siis me pigem loobume. Need on meie kriteeriumid. Ragnar tõi turu-uuringud välja, et räägime sellest, et paljudel on viimase kahe aasta jooksul tultud teie juurde, et me sooviks teada, et tegelikult kuidas turg toimib. Meie vist oleme osalenud meil 2-3 turukonsultatsioonil. Jah. Meie sõnum on hästi palju, me teeme eesiga hästi palju koostööd, et on see, et küsige kõigepealt nagu selle lõpsiht gruppi käest, eks siis selle ettevõtja käest, kellel te need programmi disainite, et mis on nende ootused ja vajadused ja siis saame rääkida nagu nende pakkujate poolega, et mida siis lauale saab panna ja mis formaatides ja nii edasi, et tihti peal on tunne, et see lõppklient on meelest ära läinud, et natuke kabineti vaikuses tahetakse neile programme disainida, et aga üldjuhul meie näeme, meil on see hästi informatiivne kohtumine. Tihti peale on küsimus, kas hankija ise saab sealt ikkagi piisavalt infot, kas ta küsib õigetelt inimestelt õigeid asju, see on sama, et võib-olla küsib lõpptarbija käest, mitte nagu pakkujate käest. Oleme märganud signaale, et nendel konsultatsioondel käiakse oma turgu kaitsmas, mis tähendab siis seda, et ärge tellige, vaid me teeme otse turule ise, et on tekitatud võib-olla kunstlik turutõrke nii-öelda arusaamine hankijas, et me pakume ise, et ärge hankige. Ja kolmas võib-olla koht on see, et kui palju sa seal saad avatud kaartidega rääkida, kuidas sina seda probleemi lahendaksid, on olnud juhtumed, kus me oma mõtteid oleme pärast hanke dokumentist lugenud ja siis sellele kontseptsioonile saavad ju kõik pakkumise teha. Et see on omad riskid, aga ma arvan, et ikkagi väärt on tundma õppida turgu enne, kui hankesse minna. Päris turu-uuringud, kus tellija otse küsib meilt või siis palub pakkujatel otse tellija informatsiooni anda, on suhteliselt vähe, et viimasel kahe aastal vist on ainult Rail Baltica teinud seda, aga tänuväärselt nii Rail Baltica kui Transpordiamet ning Tallinna keskkonna, see on siis kommunaal- ja keskkonnaamet, nemad küsivad arvamust läbi Esteli ja siis Estel vormistab enda siis liikmete kaudu sisendi tellijale ja siis tellija võtab selle arvesse. Ütlese märksõna nagu lahti ka. Estel. Jah. siis on Eesti taristu ehituse liit, et kus siis on enamik taristu ehitajaid kokku kuandatud, plus siis mõningad materjalitarvinjad ja sellised kolmandad osapooled. Et siis sealt saab tellija nagu turu üldise sisendi.
ta ei saa siis nagu ettevõtetel, vaid saab kõik ettevõtted kokku, lepivad kokku, mis on, mitte ei lepi kokku, vaid avaldavad arvamust, mis siis nagu võiks olla see kõige suund teljele üleüldiselt mingitel teemadel. Et kas siis mingit kvaliteedi nõuded või lepingu nõuded, kas on ühte või teistpidi nagu õige või ajad või seal on erinevad teemad. Palju on sellised hetki olnud, võt ehitus on nii huvitav teema, meie tegeleme ainult ju teenustega ja natuke saame ka läpakaid osta. Aga et kui on vaja üle jõe silda ehitada, et siis palju tullakse teie juurde, et küsitakse pakkujate käest, et leiaks lahenduse teissuguse, et alati ei pea ju teeme katapuldi, teeme lifti, teeme punikulööri või ütleme ikkagi, et anname teile joonised ette ja tehke seda vabärane sild, teeme tunneli. No. Nad mitte suhtes jah pigem kui siukesed näited ja siukesed suuremad teemad on siis pigem pöördutakse rohkem projekteeri poole, mis on siukene hea lahendus, mis toimib. Ehitajate pool pigem pöördutakse lahenduse ideega. Et kas, mis see võiks maksta, et ent aru saada, mis selle eelarve võiks olla. Ka otseselt avalik sektor, et teeme selle lahenduse ja sügest on vähed. Need on ehita projekteeri hanked, aga seal on ka mingid piirmerad paika pandud, et aga otse avalik sektor niimoodi ei saa töötada. Et erasektoris on küll, et meil on siukene visioon ja mis me võiksime teha, mis see hind on ja kui see sobib, siis hakkame tööle. Aga avaliku sektoris seda moodust ei ole. On küll lepingu vormid, kus on need koostöövilepingu vormid, kus teljel võibolla ei olegi täpseid lahendusi, tal on visioon ja tal on mingisugune raha olemas ja tal on mingisugused eesmärgid olemas. Siis näiteks, mis Rail Baltica siis läheb praegult läbi viib on alliance leping, seal ei olegi nagu kindlasti kohtades midagi, kõik tuleb nagu nullist teha, aga seal ongi see, et telja määradle mingid piirjooned ära ja ka siis üleend on niisugune koostöö koht, kus saab leida see parim lahendus projektile. Kas sa nagu hindad, et on see nagu parem lahendus või? Kindlasti, et see on selles mõttes ta on nii-öelda alliance lepingu arm on innovatiivne, et seal tavalepingus ei ole võimalik muudatusi teha. Alliance lepingus midagi teistmoodi tegemine ei ole lepingu muudatus, on lepingu eesmärgi täitmine. Et ta on juba sisse kirjutatud, et maa pealt ja maa alt tuleb otsida need lahendused ja see asi niimoodi ära teha, aga ja transportiamet on samamoodi ühe selle sama hanke vormi või lepingu vormi hanke teinud, see on praegu arendustetapis veel, et ma usun, et Pärnu sild peaks vist ka olema, jah. Sindiloidad sild, Pärnu sild on ehita projekteeri, et ma usun, et kui need kaks lepingut, vähemalt kui üks lõpeb ja teine on poole peal ja teljed näevad, et selle kasusid, siis ma arvan, et sealt saab tammi tagant minema edasi panna. Ja noh, kindlasti on ka siis PPP, kus on samamoodi, et teil on visioon, töövõtja ütleb, et ma tahan siukese summa saada ja siis ma projekteerin, ehitan, hooldan enne ära, aga noh, seda meil Eestis pole veel kasutatud ja seda kindlasti peab valitsus ja Estel ja transportiamet koos leidma, kas on see mõistlik või mitte ja kas seda saab Eestis kasutada, sinna on veel aega. Jah, ega mul liiga palju lisada siin eelkõnele, et teile ei ole tegelikult, et neid turu-uuringud tegelikult võiks olla rohkem ja selles turundusvaldkonnas ka, et ma püüdsin siin mõelda ja meenutada, et kas ma see aasta näiteks ise just reklaami poole peal oleme kuskil olnud, et vist oli esimesel pool aastal äkki üks ja kui ma nüüd ei eksi, äkki oli see päästeamet, kes seda tegi enne kui omad suure hanke välja saatsid, et aga ikkagi on vähe, et ma julgustaks seda rohkem kasutama ja teha seda enam, et see meie valdkond on nii
nii keeruline võib-olla see terminoloogia seal üldse ja sa ütled mõne sõna valesti ja siis juba nagu tegelikult pakkuja pool on ju saab seda ühtemoodi aru, aga võib-olla hankija on sellest ise nagu mõelnud midagi muud on ju. Alati aitavad loomulikult mõisted, mida sa saad panna hanke dokumenti, et mida sina just nagu mõtled selle all, aga ikkagi on seda ebaühtlust päris palju on ju, et igasugused sellised eelnevad konsultatsioonid ja turu-uuringute kasutamised kindlasti aitaksid seda dokumenti juba paremini koostada ja leida ka õiged võib-olla hindamiskriteeriumid, mis on meie valdkonnas alati ka keeruline, et hinnale tuginedes leida omale parim siis turunduspartner ei ole nagu hea valik on ja et sul on sisu vaja on ja kes toob sulle samamoodi need tulemused ära. Ja siis sa pead seal hindama ikkagi seda, mida ta sulle pakub siis selle näidistöö või töö kaudu. Aga jah, tehke turu-uuringud. Aga võib-olla jätkamegi sellest hindamisest, et mul oli see järgmine teema, et meil on Margega väga hästi kokku lepitud. Aga just, et hindamisest rääkides, et ehituse puhul 100% hind, noh, turunduse puhul ilmselt on ka, et räägime ideaalmaastikust, et milline nagu pakkajate poolelt võiks tasakaal olla, mida võiks hinnata ja millist tagasisid, et te ootate hankijatelt siis oma tööle? Ma siis alustan, et noh, ideaalmaastik meie valdkonnas pigem, et on ikkagi sellele, noh, reeglina on seal näidistöö siis on ju, et siis ikkagi tuleb leida sellele kriteeriumid ja sellel näidistööl on alati eesmärk ja sellele eesmärgile vastavad kriteeriumid tuleb ka siis seada. Et see hinnakomponent seal on nüüd siis küsimus on ja et kas te hindate, kui see on pikk leping on ja siis on võimalik hinnata neid tunnihindasid ja see ei ole nagu mingi tabu, et ärge küsige, aga kui see on proportsionaalselt suuremas osas kui see, mis on sisuline teenus on ja siis selgub, mis toimub on hinnatampimine tegelikult on ju ja pärast nagu see teenuse kvaliteet võibolla ei pruugi olla nagu see, mida te ootate. Et nüüd nendest siis kvaliteedikriteeriumites rääkides, et seal ju saab neid eristada on ju, et näiteks mingisuguse loovlahenduse puhul, et sa saad hinnata tervikkontseptsiooni on ju, kas ta kõnetab, kas need sõnumid kõnetavad neid või toovad neid eesmärke, mida sa oled seadnud. Tavaliselt pannakse sinna kokku ka meedia eesmärgid on ja et kui suurele hulgale sa auditooriumist kohale jõuad on ja seda saad sa kontrollida meediaplaani ja kogu meediastrateegiaga, mis sulle sinna selle kaasa on pandud on ja et läbi mõelda jah siis selle pealt, et mida sa ostma lähed on ja mida sa seal nagu siis saavutada tahad ja sellele vastus on, et kriteeriumid saadki kenasti määrata. Minu vaade on see, et kindlasti hind peab olema üks osa, aga ta ei tohiks olla 100%, ma arvan, et see hea tava oleks 50, kuna ehitaja on niisugune kõige suurem reostaja, siis ma arvan, et üks kindlasti komponent peab olema ja tõenäoliselt saab ka olema, kuna see kliima on aktuaalne. Et siis keskkonnasääst või kui palju sa reostad enda tegevusega, see on üks kindel nõue peaks olema. Ja ma arvan, et kolmas element, mis võiks olla, ongi siukene kirjeldus, et kuidas sa planeerid seda kõike teha, et selle kvaliteeti hinnatakse, et kui sa oskad seda enda plaani kirjeldust hästi kirjutada, siis tõenuses on suur, et sa oskad ka seda ellu viia, et siis see nagu näitab selle pakkumise kui planeeritud tegevuse kvaliteeti. Need võiksid olla siis need lisaks hinnale kaks sellist elementi ehituses. Ma küsiks niimoodi kohe järgi, et palju seda praktikas kasutatakse? Praktikas on kasutatud, on näiteks siis Ergik, kes viis läbi hank Ämari lennuvälja rekonstrueerimisele, siis seal oli hind oli kas 80 või 85% ja siis 15% hindamiskriteeriumist oligi nii-öelda tegevuste kirjeldus. Rail Balticas on praegu see Allianz hange, kus on siis hinnaks on ainult 35%, ülejäänud on põhimõtteliselt
kirjeldused ja siis päris praktiline osa, mis on siis 65% hindamiskriteeriumist. Transportiametil on nagu põhiliselt on korrashoiuhangetel, kus siis on varasemalt olnud 80% on masinad või hind, 10% on masinad ja 5 ja 5 olid inimesed ja nende pädevus. Et aga kohalikul omavalitsustel ma ei ole täheldanud, et on sükkaseid hindamiskriteeriumi kasutatud, et võib-olla on mingid üksikud ehita projekteerijad, siis sa saad enda lahenduse eest mingid punktid, aga see on nagu väga väikest lassidel sükkaseid suuremaid hankeid ei ole praegu meeles. Meie õnn on olnud siiamaani viimaste, et ma ei tea, 5-6 aastat see, et meil on tõesti maksimum eelarve hangetel ees ja pakkuge parim kontseptsioon. Et selles kontekstis natuke jääb isegi nagu arusaamatuks, et milleks hinda üldse hinnata. et mis sa selle paarisa eurose hinnavahega nagu peale hakkad, mis seal võib pärast otsustavaks saada tegelikult hanke pakkumisel. Et see aspekt, mida me oleme näinud viimastel hangetel, on see hinnakomponent aina kasvab. Ilmselt on see nagu lihtsalt keskkonnast tulenevalt sellise nii-öelda kärpe tingimustest tulenevalt, et viimase hankega, mis meil praegu hetkel laual on hinnakomponent 60%, mida meie sektoris me ei ole näinud aastaid juba. Tavaliselt on selline 10-20 ja noh, sellega siis nagu lepid, saad aru, okei, okay, hanke tahab ka nagu mingit nagu hinnamõõdikud panna. Aga sisu osas hästi nõus sellega, et kui hankeja on, või pakkuja on oma pakkumises detailselt läbi kirjutanud kogu selle programmi, kogu selle projekti juhtimise osa, siis see näitab seda, kas ta on nagu läbi mõelnud, kuidas seda elluviimise faasis nagu toimetama hakata. Et kui see on hästi üldsõnaline, siis tegelikult ta pani paperile mingi esimese mõtte ja pärast hakkab arendama kogu asja. Et ma arvan, võib-olla selles mõttes nagu sisu hindamine hästi oluline. Ja kuna meie töö ju tegelikult on koolitused arenguprogrammid, siis need inimesed, kes seda pärast pakkuma hakkavad, et ükskõik, mis paperil on, lõpuks ole sõltub sellest, kes seal saali seisab inimeste ees ja seda läbi viib. Et siin on muidugi küsimus, kas need inimesed kvalifitseerida või hinnata. Hindamine on alati hästi subjektiivne, peab olema läbi mõeldud, mida sa seal hindad, et kas üks inimene on parem kui teine, sest ta on teinud 3 koolitust rohkem selles valdkonnas või tal on 10 aastat rohkem nagu praktilist kogemust, et siis see peab hästi detaili minema, et siin natuke võib-olla libe tee hankijate jaoks hindata neid asju, pigem võib-olla kvalifitseerida ja siis läbi mõelda ka hankefaasid, et kas need inimesed on päriselt olemas, et tihti peale kohtame selliseid kvalifitseerimistingimusi, kust tahetakse, et inimene oleks koolitanud ettevõtteid sadu kordi aasta jooksul niimoodi koosseisudes, et erinevad ettevõtted on saalis samal ajal juhtinud suurt ettevõtted ja olnud mentor. Et noh, pole olemas sellised inimesi ja hästi palju kohtab selliseid tingimusi. Ja noh, siis me küsimust vastustega püüame nagu saavutada mingisuguse mõistliku kriteeriumid ja võib-olla ka mingid doktorikraadide nõuded, põhjendamatud mingid sertifikaatide omandamised, mis ei ole seotud üldse selle koolitusteemaga, vaid lihtsalt, et oleks coachi sertifikaat tagataskus läbinud vähemalt selle 2-päevase koolitusprogrammi. Et läbi mõelda, et mis te päriselt tahate saatada sellelt inimeselt, kes sinna saali ette astub? Ma võtan teema siit üle kohe küsimuste osas, et sa tõid väga hästi välja, et püüate suunata küsimustega. Et, aga ikkagi kokkuvõtvalt tegelikult on küsimusi vähe. Meie küsime palju. Teie tõesti küsite palju ja me oleme väga tänulikud selle eest, et ja kohe siirelt oleme tänulikud, et head pakkujad alati juhivad ka tähelepanu ja ongi ju tegelikult nii, et sa ei suudagi kõik ise nagu läbi näha ja välja mõelda. Aga küsimus ikkagi küsitakse nagu vähe. Kas see nüüd on see konkurentsiolukord, et ei taha nagu ära anda, et ma olen midagi avastanud või on seal ikkagi midagi muud, et ei... No üks mõttekoht on alati, iga kord kui me küsime, on see, et kuidas me seda küsimust sõnastame nii, et me ei anna oma kontseptsiooni välja. Ja siis pead see natuke võib-olla ümber nurga sõnastada, mis teda see hankeformaat nagu päris tõeni jõudmisel on nagu sükkene keeruline. Aga et meie küsime jah palju ja küsime nii tehnilise küsimuse kui sisulise küsimuse ja teised võiksid ka rohkem küsida, et saaks aru ka, kuidas nemad mõtlevad. Teedehitushangetel on tegelikult on väga palju küsitakse, et on hankeid, kus küsitakse väga vähe, siis on seal üks kahest, kas
asi on selge kõigil. Või vastupidi. Või vastupidi, et ei oskagi küsida. Ja tegelikult, kui pigem on see, et kui küsitakse palju, siis see on hea. See lõpuks ikkagi toob mingi selguse majja, isegi kui see vastus töövõtjatele meeldist on vähemalt selge. Niimoodi tellija tahab ja nii tuleb arvestada. Aga on hankeid tõesti, kus küsitakse vähe ja see on pigem sellest, et osata küsida. Isegi meie, kus on, vaatame, et on väiksem hange, ei osale, aga noh, ikkagist huvi pärast vaatame, et palju seal küsitakse ja kuidas seal, kes siis lõpuks võitis ja kui palju seal pakkujad oli, siis on näha üldiselt, et seal ei osategi küsida, sellepärast, et seal on teised ettevõtted, kes võibolla ei oskagi küsimus küsida või oska tähelepanu suunata sinna, et on vaja nagu teljad ka suunata, et aga see on töövõtjate viga ja seda me peame ise parandama. Tuleb küsida, siis on teljal on võimalik väljendada enda soove. Jah, turundushangete puhul vastab tõele, olen Birgitiga nõus, et väga ei küsita. Ja palju ongi seal taustal see tegelikult, et reeglina hakkab see jauramine on ju nii-öelda pihta selle näidistöö teemal seal siis on ja siis sa, kui sa seal suunad natuke mingit küsimust või tahad sellega midagi täpsustada, siis see annab ära su reeglina mingisuguse mõtte, mida tegelikult on ja kõik teised siis hankija vastusest saavad ka teada on ja võibolla paneb midagi nagu siis ka ümber mõtlema või mis iganes on ja et varasemalt tegelikult, mis aitasid võibolla väga palju rohkem kaasa olid sellised infotunni moodi asjad on ja mida korraldasid hanki, et siis on ja suuremate selliste hangete puhul, et kõik huvilised said kohale tulla on ja esitada oma küsimused ära ja seal nagu oli see veidike nagu teine nagu õhustik on ja esiteks hankija ise kandis selle briifi või ülesande nagu ette ja seal oli nagu ettevalmistanud ta nagu ja mõelnud võibolla rohkem ka läbi, et kuidas ta seda seletab on ja see, mida sa paned sinna dokumenti kirja, alati ei tule niimoodi läbi, kui sa saad oma sõnadega selgitada, et see on tegelikult jälle taaskord juhuke hea asi on ja kus saada nagu paremini see dialoog käima pakkujate ja hankivad vahel on ja et oluline teema, aga mida nagu võibolla rohkem jah, siis küsitakse ongi seal see siuke dokumentatsioon, see tehniline dokumentatsioon, mida tuleb esitada, sest et seal on nagu ka aega ajalt turundushangetes need nõuded siuksed võibolla segased ja noh, seal on nüüd nagu tõpselt see pakkuja enda nagu teadlikkus või oskus, et ikkagi üle asju täpsustada ja küsida, et võibolla siin kohal ma lihtsalt nagu turundushangete pool tahaks välja tuua selle, et mida ma olen näinud, on see osa, kus hankijad väga ei ole altid tegema muudatusi, on lepingutingimused, millele pärast nagu peab alla kirjutama ja seal on hästi paljudel juhtudel täna ka veel sees just siis turundushangete puhul, kus on tegemist mingisuguse loov lahenduse või autoriõigustega on ju ja tavaliselt ju kasutavad nagu nii disaini ju loovagentud kui üritusturundushangetud kedagi kolmandaid isikuid oma mingi kontseptsiooni loomisel või teostamisel on ja seal tekivad automaatselt autoriõigused. Reegline hankija tahab kõiki õigused maailma lõpuni palun on ja mis jällegi piirab selle ära, et see on meeletult kallis on ja kui me räägime siis innast, mida soovitakse, siis need kaks asja lähe oma vahel üldse kokku, mitte keegi ei anna sulle maailma lõpuni õigusi tegelikult on ja kui see ei ole just mingi eri tellimus, kus sa juba selle loomise käigus võtad need õigused on ja mitte see, et sa kasutad mingisuguse teise autori teost, millel on mingid õigused. Ja kui me sellistele asjadele viitame tavaliselt, et siis sealt üsna jäikalt tuleb asju vastu ja seda on päris raske seal hanke keskkonna kaudu selgitada, et nagu, et palun vaadake üle, et see on teie enda huvides ja kõik asjad, et teile siis siin, kes te olete, et jätke meelde, palun vaadake need lepingutingimused selles osas üle, mis autori õigust puudutab, kui on loominguline pool ikkagi mängus selgelt. Kõigil. Ja no, ütlen ka vihje, et innovatsiooni hankimise käsiraamatus on olemas autori õigustel täiesti eraldi punkt.
et saate sellega tutvuda ja sellele võib-olla saavad ka pakkujad sellele viidata, et sest need tingimused, see on üks väga suur aspekt, mis tegelikult kärbib ka innovatsiooni. Kui me võtame kõik õigused ära ja me võtame pakkujatelt kõik õigused ära, et sellest käsiraamatus saab selle kohta väga täpselt lugeda. Aga jällegi sa tõid väga hea teema, tahtsin teiega just lepingu muudatustest ja lepingu täitmisest rääkida, et noh, võib-olla alustaks siis sellest, et kui kumb see nüüd lihtsam pool on, et kas nüüd see saada lepingusse või lepingut täita. Et ja just lähtudes nendest lepingu tingimustest, et no ma ütleks lihtsalt, et kui need lepingu tingimused on üldturundushangetes ikkagi üsna nagu selgelt määratletud on ja mahud tähtajad ja see, kuidas seal siis tellimine käib on ja kui me saame nüüd sellest autoriõiguste poolest sealt ka üle, et siis ma pigem ütleks, et meie valdkonnas need lepingud on üsna nagu adekvaatsed, et seal ei ole väga hullu nagu midagi, et sul tekiksid seal suuremad nagu probleemid selle täitmisega, et see on võibolla kõige murelikum koht on, mis ma tõin välja. Ma arvan, et lepingu saamine, lepingu täitmine on üks protsess, et kui seda esimese osas hästi korralda, siis järgmise osas on keeruline. Et seal ma ei ütleks, et seal mina jagaks need kaheks etapiks, et nad on üks ja sama protsess ja alguses tuleb mingis kindlates tappides õigeid tegevusi teha, siis järgmised tappid saavad parema tulemuse. Et kindlasti ehituses on tegevusi ehitusperioodis palju rohkem ja seal on kindlasti pingelisem, aga kui enne lepingu sõlmimist kõik on nagu maksimaalselt ära tehtud, siis läheb lihtsamaks. Ja jagan hästi seda mõtet, et meie praktika on see, et meie pakkumise faasis mõtleme väga detailselt läbi, mida me tegema hakkame ja kuidas me seda tegema hakkame. Ehk siis kui lepingusse saades me oleme põhimõtteliselt nagu laskevalmis, et me võime kohe minema hakata. Lepingu tingimuste osas ma võibolla tooksin välja, et meil samamoodi on pigem nagu lihtsad lepingud, meil ei ole nagu mingi erilisi keerukusi seal, aga võibolla see lepingu tähtaeg, mis on fikseeritud lepingus olenemata sellest, kui pikaks venib hankeprotsess näiteks, millal päriselt jõutakse lepinguni, aga see lõpptähtaeg ei muutu. Ja see on nagu kirjutatud sinna sisse. Vaid aegsid pole sisse arvestatud midagi, mis võib nagu juhtuda teekonnal, eks? Et võib juhtuda nii, et hankeprotsess venib väga pikaks, aga töö tuleb siis tööteostamise aeg kahaneb sellega siis nagu nii lühikseks ja siis risk veeretatakse just ka nagu teostajale. Et see võib-olla see koht, mida võiks mõelda läbi. Selle kohta ma saan jälle reklaamida innovatsioonihanke ja käsiraamatud, kus on olemas hankekalkulaator, kus saab tegelikult menetlusliigi asjadega tegelikult välja arvestada selle aja, mis teil kulub koos vaiete hindamistega ja asjaoludega. Me ei jõudnud rääkida tegelikult sellest, et mis minuga südame peal on see, et me oleme öelnud, et avatud menetlusega läheb meie majas 6-8 kuud. Ja kui me selle hanke välja saame, siis millal me pakkumisi tahame saada pakkumiste käest? Noh, 30 jooksul, noh, see on juba maks. Et mis on teie tunnetus, et mis see tegelikult see niisugune miinimum aeg oleks, et te saaksite teha hea kvaliteetse pakkumise? Hästi palju sõntub mahust, mida eeltakse, mis on see ettevalmistustöö maht, aga no, nii optimaalne on kuu kuni 6 nädalat, ma arvan. Me tihti palju küsime pikendust hanke tähtaegadele, sest et lihtsalt ei ole teostatav 3 nädalaga mingisuguse aastase suure kontseptsiooni kokku panemine. Ja üldjuhul tullakse vastu ka. Aga jah, 6 nädalat ma ütleks. Ja võib-olla mida nagu mõelda on see, et meile nii-öelda pakkuja vaates tunduvad need proportsioonid nagu natuke võib-olla veider, et kui teil kuulub 6-8 kuud lähteülesande koostamise dokumentatsiooni koostamiseks, me peame selle vastama 6 aja jooksul ja siis te võtate 2 või 2 hindamiseks ja otsustamiseks, et siis need proportsioonid tunduvad kõrvalt vaata ja pilgu läbi veits nagu paigast ära. Ma ei tea, kuidas teil on. See on jah, et oleneb hankest, hästi mahust, et aga ma arvan tõesti, et alla selle 6 nädala siukest keskmist hanget ei ole võimalik kokku panna. See on kindlasti on selles mõttes on töövõtjal on ka vaja tegevusi teha kohe päevast 1. Et ei saa
nädal aega enne pakkumist aga arvestama hakata. Aga seal kindlasti on tähtis, et 6 nädalat on miinimum sellel keskmisel. Kui suurem hange, siis on vähemalt 2 kuud, sellepärast, et seal on neid komponente sadu või isegi tuhandeid võib-olla vähemalt ehituses. Et on 6 nädalat, jah. Et oleks mõte üks asja. Ma arvan, jah, suhteliselt nõus teiega, et siin natuke turunduses oleneb nüüd jälle ka on ja mahtudest samamoodi nagu teistel, et võib-olla miinimum ma siis ütleksin, et see kuu, aga ideaal on kindlasti 6 nädalat samamoodi. Ja mis ma võib-olla tooks veel eraldi välja, et kui seal on tegemist midagi, mingi tegevusega, mida peab tegema välisturule, noh, siis ei tule see 6 aega kohe kindlasti kõne alla, sest et me ei jõua nagu ei oma partnereid ega ka seal välisturu nii-öelda tausta või teadmist nagu kontrollida ja teha nagu seda eeltööd piisavalt, et siis isegi ma arvan sellest 6 nädalast tegelikult jääb puudu, et siis ma juba julgeksin öelda, et ideaalpilt on ikkagi nagu 2 kuud on ja et saada korralik asi kokku, et see pool kindlasti ja võib-olla üks asi, mida ma küll jah ei ole võib-olla nüüd viimasel ajal täheldanud, aga et sama asi, et kui käib siis selle pakkumise nii-öelda ettevalmistamine, küsitakse küsimusi ja pakkujad seal toovad mingisuguseid ettepanekuid, mida hankija ongi nagu nõus panema siis sisse, siis miski pärast unustab hankija ära, et ta pikendaks tähtaega, sest tegelikult ei ole nagu hankedokument nagu olnud lõplik ja tegelikult ei saa nagu pakkuja tööle hakata, kui seal tehakse veel täpsustusi, et neid juhtumeid on ka olnud, et seda nagu tahaks küll, et siis ikkagi nagu arvestatakse sellega, et tööle hakatakse selleks hetkest, kui kõik asjad on ikkagi lukus ja paigas ja ei toimu enam diskussiooni, et kas see nüüd jääb nii või naa. Väga õige point, aga ma saan aru, et pakku, et siis jõuludel ja jaanipäevadel töötavad. Ma ei tea, kuidas meil terve sektor, aga meie agentuur ikkagi jõuludest uue aastani puhkab ja jaanipäeval ikkagi ka peab pausi. Et ma arvan, et hankija ei taha ka väga nagu tööl olla siis, kui on võimalik puhata. Siin on see trikk, et hange saadatakse välja, ise minnakse puhkusele, hakatakse pakkumise ootama. Et seda me oleme kohanud aastate jooksul päris palju, meilgi see suvigi oli tähtaeg juuli keskel. Et noh, selles mõttes paluks mõelda. Üks asja on see, et me võime ju istutöödipäevad kirjutada pakkumist, aga meil on aktiveerida ja kõik see seltskond, kes kaasa töötab, et seda on suvel väga keeruline teha. Ja ajastuse mõttes võib-olla see ka südamele panna, et mis hetkel mingi tegevus toimub elluviimise faasis lähtuvalt sellest, kuidas hanged kulgeb. Et meil oli suur rõõm see aasta näiteks keset juulige uut värvata ettevõtteid programmidesse. Tähtaega augusti 1. nädal. Verston tuli, nii tore. Aga noh, sellised asjad ka nagu läbi mõelda, et programmide sisu kannatab sellel, kui sa ei saa õiged inimesi kätte. Et see on nagu väga oluline. Aga aeg ongi lippanud halastavatult ja tegelikult ma annaks teile niisuguse lõpusõna, et äkki te ütleksite mingi ühe hanke, mis teil on tõsiselt südant rõõmustanud. Et noh, et on protsess on hästi läinud ja te olete tulemusega lõpuks väga hästi rahule jäänud. Ja siis väike niisuguse, mõtlen niisuguse väike nagu õppekoht, et mida hankijad kindlasti peaksid siis nagu meelde jätma. Minule väga meeldis Enefiti poolt läbi viidud Tootsi tuulepargi hange. See oli siis läbirääkimistega hange, seal oli 3 faasi. Esimene faas oli kvalifitseerimine ja siis oli järgmised 2 faasi olid hinnategemine, läbirääkimised, uuesti hinnategemine. Ja seal oli aru saada, et teljel oli ütleme 95% dokumentatsioonist oli väga selge aru saada, mis ta soovib saada, mis on need nõuded, mis on plaan, mis on graafik. Ta oli pärast järgmises faasis võttis kõik, mis oli tema nagu visiooniga sobiv, töövõtjate poolt läbi räägitavad punktid, kõik võttis arvesse enamuses. Tal oli väga hea ettevalmistus tehtud kohalike omavalitsusega, et kohe
päevast üks, kui lepingusse läksime, oli võimalik töö ja planeerimisega pihta hakata. Kõik, no, kõik oli tellija oli lauadaga ja kohalik omavalitsus lauadaga, et seal ei olnud pikka sisseelamisperioodi. Et see oli väga hea hankemenetus, mis nad läbi viisid, et nad olid hästi planeerinud, neil oli pilt selge, hankepakett oli hea, nad võtsid kõik arvesse, mis oli võimalik arvesse võtta ja see lõpuks tulenes sellest, et need tuulikud olid kas siis 2 kuud varem püsti, kui pidid olema. Et see nagu protsess, noh kindlasti oli seal ikkagist objekti peal mingisugused teemasid, kus töövõtja ja telja nägid teises natuke mööda teine teisest, aga see on, noh, ma arvan, sellest ei olegi pääsu, aga noh, nendest teemadest saadi väga kiiresti üle, aga ja see lõpuks võimaldaski kiiremini valmis seda, kiiremini toodeti elektrit Eesti riigile. Et see oli väga hea, et kindlasti on ka teisi näitada, aga see on nagu sükkane mulle eriti ei see hästi meelda. Päris keeruline mõttekoht, et ma tahtsin kohe öelda, et kindlasti on Eisil väga palju sellised hankeid, millega võib rahule jääda, aga siis ma mõtlesin, et ma ei too sealt mõnda näinud. et aga mul meenus riigi infosüsteemide ameti üks hange, kus olid väga selged eesmärgid, väga selged ootused, mis aja jooksul on vaja nagu inimesed ära nii-öelda teavitada ja mis see tulem peab olema. Ja noh, selles mõttes on võib-olla ka nagu lihtne case, et siis teemaks oli see, et oli vaja teavitada kõiki Eesti inimesi, et nad kontrolliksid, et kas Eesti.ee aadressil nende postkast on suunatud kuskil edasi, et nad saaksid riigi poolt saadetavad teated kõik kenasti kätte. Ja noh, selles mõttes see oli nagu ideaalne case, et eesmärk oli paigas, sisu oli paigas, miks oli vaja midagi teha on ja lihtsalt oli vaja leida ideaalne nagu sõnum ja viis, kuidas sa selle inimeste nii viid, et sa kõik need inimesed kätte saaksid ja koostada nagu meediastrateegia ja plaan on ju, et seal ei olnud ja eelarve oli seal juures ka ilusti kenasti ette antud, et siis sa teadsid, et millega sa nagu toimetad ja teed ja võt, noh, see selline on nagu tegelikult ideaalne nagu sisend, on, et ma saan aru, et see on siuke võib-olla lihtne näide, et oluliselt keerulisemaid olukordi on, aga alati turunduses on tegelikult asjadel üks fookus, sa ei saa mitut asja korraga, on ju, et selle tõttu tuleb see alati ikkagi püüda kätte saada ja sellistel turundusteenuste hangetel seda kasutada ja võib-olla siis lõpetuseks ma ikkagi ütleksin seda, et kuna see turundusvaldkond on keeruline oma spetsiifikatega üha keerulisemaks läheb tulevikus, nende kanalite paljususe osas, et siis igasugune selline ikkagi eelkonsultatsioon ja see turu-uuringu kasutamine ma väga julgelt soovitaksin teile seda teha. Ma mõtlen ka, kas ma toon konkreetsed näited või üldistan, et no, meie valdkonnas viimased lahed näited on tippinnovaatorite programm kindlasti, mis nüüd teist raundi tuli teises formaadis hanke protsessi mõttes on ju, eelmine kord oli läbirääkimiste, aga see kord oli tavaline hankemenetlus. Ja pigem nagu üldistaksin juba selles mõttes, et meile meeldivad, ma ei tea võib-olla teistele pakutele mitte, meile meeldivad sellised hanked, kus meil on väljakutse, et hankija enda poolt on pandud selline nagu ambitsioonikas eesmärk, kas turgu tekitada, turgu muuta, mingit niši teadmist Eestisse tuua, on see siis nagu ringdisaini näide või on ta innovatsiooni näide, et meil on võimalik sellele suurele ambitsioonikale eesmärgile pakkuda oma kontseptsioon ja seal on jäetud võimalikult lahtsed käed, et millest see programm peaks koosnema, kes need inimesed on, kes seda ellu viivad, mis see protsess on, et oma nii-öelda ekspertidega pakkuda parimat lahendust sellisele ambitsioonikale eesmärgile, et ja seal juurde kas on eelarve ette antud, et ei paneks nagu kordades mööda, mis on meil ajaloo jooksul kordades juhtunud. Kõige valusamad kaotused on need, kus sa ei tea eelarve, et teed ägeda kontseptsiooni ja see on 2 korda kallim. Et need on valused kohad. Aga jah, pigem nagu äge eesmärk, lahtised käed kontseptsiooni pakkumisel on need, mis meid innustavad. Ma olen teiega kõigiga väga nõus, et ma loodan, et kõik hankijad üha rohkem mõtlevad innovaatiliselt ja jätavad ka tegelikult pakkujatele rohkem käed lahti, et anda meile paremaid lahendusi,
tutvuvad kindlasti meie innovatsiooni hankija käsiraamatuga, kuidas seda kõike teha, kuidas seda turvaliselt teha ja planeerime kõik kõige paremini aega, et ka pakkujad oleksid meie poolt hoitud ja me saaksime kõik paremad lahendused. Suur-suur aitäh teile osalemest. Aitäh!